gore i stegli to sve izvadilo ovak, od tut, ne? Tu, to sam tamo ovo teglo u putu. I sad ovoga, ja sam jučer bila na jednoj čuvari, tam je od prijateljice Rinuć umro, pa sam bila, a bila čerka doma. Ona mi je ona po, ovaj, veli mama da se najboljše iznenadila, veli, dok dođeš doma, kaj se do... Čini moramo hladovinu neka miti, ali sad, dobro, sad bude on, on je Dalmaciji, baš muš, on je... Profi mi otiše, pa su se najlonom pokrili, no, to su neki vrbanići. Ovo je celu platanu s korijenjem sve. Imam bazen, ve.